Amin. Marede mahitasian buku Ede nomor 140 walu. Hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia na tumopa langit dohot tanoon, amen nama mulus do anggo portibion, rap dohot na pinangido ni rohana, alay namian rodi sa leleng-leleng na do, namangulahon lomo ni rohani de bata, haleluya. Martangiang mahita ali Tuhan de bata amanami nunga marpungu hami dison di ari na pinarbadiami say buhay mapinggol dohor rohanami asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiyai jalaringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami asa pos rohanami martangiang tuho urupi mahami asa hupar haseyang hami akka ari-ari ningolunami na poddoki say pamasuk mahami tuhang uluan sa leleng ni leleng na pujian nami maho di si marhide-hide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen hudul mahamu.
Natangihon ma patik nilibata ima patik paduahon dohot lapatanna songonon ma hatana patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang ahad na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na diturun di tano yanggo tunggabe si sobaon manang si oluan dia do lapatan ni i oddo ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asal dang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani jaladang jadi uluan begu manang ulpuhan ni hadatuon jaladang jadi pos roha di ugasan homitan ima sahatna rap mahita martangiang mangido gogolau mangulahon patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon rahobar tu patik ni pauduk jala tapaseret maruhatta dia do pandi debata martangiang mahita mangidu hasisani dosata martangiang mahita di bagasan rohatta be Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang odo napatupahon hasesani dosa dihami halak na dangulon marhiti-hiti anak haholongan ni roham sai asi maroham dihami akka na mangarsakon dosa nami sai sahapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami lehon matuhami todim nabadiai asa unang ganggu rohanami diasi ni roham alai asa hot rohanami marhapor siaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasat hami diri nami tuho gabe pelean na mangunu jala nabadia marhite-hite
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin tabigeba hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosatta. Songono dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho au marhitesian akka dosam. Jalan nunga dilojai ho au marhitesian akka hajatommu. Au tutu. Au sadiri banalesei akka pangalosim ala ni hadirioku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digija. Amin. Kudul ma. Hatani debatan nagabit turpuk dihita di ari minggon imana dienet sian surat parjolo na tinongos ni Apostel Paulus tu halak Korin biddu 10 mamuka sian ayat 10 walu rodi ayat 26 tajahama marsika sorin umulai hami sian ayat 10 walu songono ma hatana bereng hamuma Israel hian nda partohap dilanggatanido akka namangaton piliani nda odo tahe na pinelehon na sida dada tu debata dipelehon tu beguido alaidang lomoro haku hamu saur tu akabigu Toi satta matuhani tunggu mogo mahita sian ibana masirikoti na di ibana na di donganima ay gok di tuhanido tanoon rodi isina songonima saat na martua do akan na bege hatan di debata
jala naupeopsa. Amen. Tidakon maha persiotai songon nahina tidakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatudosan nato mo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon nisi Maria nagabe-gabean sianton di perbadia adorang sohabubuan ido tuhatta natumaon na berdit di panguman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pidar silang natua tubano turu dung ditanom namulak mangulu diari patuluhon namanaik tu surgo lahudul tu siamon ni bata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pay mamalak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsia ditondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan nala Kristen akan nabadia do di hasisan ni dosa do di atai namadok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate do di anguluan nasora suda. Amen. Hudul mam.
Kor Lansia HKBP Tangerang Kota.
Shalom. Hamuna dengan sapor seaon di bagasan guardi Tuhan Yesus Kristus andorang sojinahan ondo dan dikting nuriat jadi hari Minggu sadarion atas guar ni perhalado HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta parjolo mau pasat hami hata horas-horas tuhita saluhutna do tua kadongan na ondo perap marsau di permingguan HKBP Yogyakarta sadarion pasat hami ma tapi di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus horas madhita saluhutna udut tusi tapi ke mau ndolo ni dikting ni uriata sadarion jala bui do tajah di papan pengumuman ni uriata manang di subkopi dikting atau di WA group wilayah kategorial masing-masing. Dikting nomor ragam Minggu 7 Juni 2026. Guarni Minggu Edung Trinitas. Topik Guru di Debatado Portibion Rodi Nasa Isina. Pakubasion Parjamita Amang Pendeta Timbul Hutayan STH MM Paragenda Amang Sintua M Marpaung Dikting Sintua PSM Simanjutar. Pertanyaan wilayah di Bagasan Mingguon di wilayah tengah hari Selasa pukul 18 di Patupa di Sekretariat. Hari Selasa di wilayah timur Ima di Patupa Amang keluarga Insinyur R. Hutahayan Indang Boru Pasar Ibu di Patupa di Supogodang pukul 18.30.
Hari Rabu di wilayah utara di Bagasni keluarga M.E. Gultom Inang Borutahayan dimulai pukul 18 WIB. Di wilayah barat di Patupa keluarga Amang Sintua Halimbong Inang SL Borutagaul di Patupa di Sopo Godang dimulai pukul 19 WIB. Pulau ni kategorial boleh mata jahat di papan pengumuman permingguan bahasa Inggris andon di Patupa di permingguan pukul 17.30. Ruas Naim Baru Mamuka Sadarion Minggu 7 Juni 2026 gabe ruas Naim Baru ima keluarga Firman Mekardo Sinambela Inang Veronika Borusi Payung Rabdo Sahalak Bawa Enakon Nasida Narosian HKBP Mariat Huta Resort 3 Dolok masuk di wilayah timur. Anggiat magabi ruas Nabuju Nasida di Pargugoi Tuhat Tama. Kepada keluarga kami persilakan untuk berdiri. Mauliate. Malua Sipakukuyon atau Sidi Khusus. Sadarion Minggu 7 Juni 2026 di Parmingguan pukul sia di Patupa Huriado ulan makatindakon hapor sean Malua siang Pakukukion Tuhalak Sadaboru Ima Maharani Nala Puspita. Parheon Amaresot bisa tajah di papan pengumuman nomor 9 Parmahanion Dohot Panugunoguon Lahombar Tuulaon ni Huria. Umbarto Pakubas ni Huria Namardomu atau Kone Marturia dan Diakonia dipangido parhalalo matusude ruas asarade manjalo mandohote partangyangan di Ganup minggu dohot pasahato pelean bulanan tahunan tuhuria molo di Parmanat parhalado dang mardalan dope dohot denggan laos pasahaton ni parhalado masurat parmahanion nahombar tusi pasahaton ulos turuas namarumur 70 tahun. Sadarion Minggu 7 Juni 2026 di permingguan pukul sia di pasahat Turiata do ulos tu akar ruas nong marumur 70 tahun ima tu inang Inreani Boru Simarakir tu amang insinyur Ramli Hutahayan sailam ditambah Tuhan tama aka pasu-pasu tu nasida. Ulang tahun pungan inahana na 20 tahun bisa kita cermati di papan pengumuman penyuluhan bayar rokok Turema HKBP Jakarta na di Patupa Anon pukul 10 kegiatan apa sebulung HKBP Jakarta laporan nasida tu Pospel Wonosari undangan persatuan dua Okumene bisa kita cermati di papan pengumuman. Pesta program pembangunan Umbarto rapat ni panitia do servon ni parhalado laung ni Patupa ni Urata do pesta pembangunan di hari Minggu 12 Juli 2026 pukul 8 WIB. Duksi pula notiting di pesat panitia kata-kata sambutan. Kompen distrik Jabarteng DIY persagian paturi tamannya halaman ni gereja bisa kita cermati di papan pengumuman. Kunjungan gerejawi atau tamu Huria ima seksi lansia HKBP Tangerang Kota mau lihat di pasahat Huriata di Haraho Nasida di Parsoran di Parmingota asa Tuhata mana tong mengaramoti aka ulaon namangihut sahatu namulak pe tu inganan Nasida Tuhan memberkati. Buah-buah tutup kunci gerbang Huria. Umbarto keputusan sermon parhalado mamuka mingguon laho mangambati akatahay-tahay ni halak na hurang denggan jala tutupon atau kucion ni koster Huriata sada pintu gerbang di Huria pukul 22 WIB bodari dibuka mesti di pukul 5 manogot mariteon tusude parhalalo do ruas suang songoni aka kategorial do seksi di Huriata asaboi mangaredoti partikiani di sude aka ulaon pelayananna basar kris haperlu untuk pembangunan bisa kita cermati bersama di papan pengumuman mengelului pengajaran untuk guru sekolah minggu mengelului pengrubatan tenaga volunteer seksi kesehatan
bisa kita cermati di papan pengumuman. Pasahat selam ulang tahun hari dohot hari hatu tubuh dohot pardongan saripeon. Saluhut parhalalo dohot ruas ni huria pasahat selam ulang tahun matu ruas nama ngalopon hari hatu tubuh dohot nahot ripe di Mamuka tanggal pitu sahat 10 Juni 2026. Ruas nomor sahid di rumah sahid dohot nagalip dope pamatangna di bagasna. Tatangnya kuma aka dongat nomor sahid di rumah sakit suang songoni dohot di bagasna ganup. Ima adong di papan pengumuman guar-guarna saya tu bimi malum jalahi pas tong di parugugoi dohot di pasu-pasu tuhat tama. Bunga langgatan di mana di patu pasien keluarga rumah pea boru nainggolan maulah tema de keluarga jala di saya ditambah tuhat tama pasu-pasu tunasida bibel sejahon mingguon jatuh laret tahun ni orata par mingguon par hepengon tanggal 20 sia Mei 1 4 Juni 2026 bisa kita cermati di papan pengumuman songonima Dikting Nehuriata Minggu 7 Juni 2026. Tuhan memberkati. Taleho marohata lauto mangihon buah-buah sian panitia hari-hari besar di Huria HKBP Yogyakarta. Perito no pasatami matu panitia. Salum Horas madihita salukna amanginang nang songoni ito anggi naposoni huriata nadong di perminggion di tikion. Jadi mulai atema di Tuhan, mulai atema terlumubi di amanginang perhaladunami nang songoni amanginang na adong saluna di permingguanon na di bagasan gedungon dohot na adong di Sopogodang mulai atema di tiki naung di pasat tamu tuhami ima panitia perayaan hari-hari besar gerejawi Lao pasahaton sosialisasi pesta pembangunan 2026 AKBP Yogyakarta. Tolong slide-nya ditampilkan. Next. Amanginang Dison Jojong Doau sebagai Ketua Panitia Perayaan Hari-Hari Besar Gerejawi. Di pasahuriata do tuhami panitia di taonon ima laho mangulahon tulu agenda ulaw na tung macarikot di huriata ima ulaw na perjolo pesta pembangunan pesta gotilon dohot ulaun perayaan Natal dan Tahun Baru. Dison au mewakili hami hira-hira mar 20 halak panitia imanong dilati amang padita resorta di hari Minggu tanggal 10 sia April 2026. Jadi di Tikion secara khusus neng pasaton nami spesifik tu ulaun ni pesta pembangunan. Next. Amanginang songon naung ta payutiut naking dititing di naung di pasahat. Jadi pesta pembangunan akan dilakukan pada tanggal 12 Juli 2026 pada ibadah hari Minggu pada ibadah pukul 8. Perlu kami sampaikan pesta pembangunan tahun ini mengusung tema
menjaga warisan cagar budaya dan meningkatkan kualitas pelayanan jemaat. Adapun yang menjadi maksud dan tujuan penyelenggaraan pesta pembangunan ini nantinya adalah penggalangan dana dari jemaat melalui penyelenggaraan pesta dan menghimpun dana dari para donatur, sponsor, birokrasi pemerintahan, pihak swasta, dan sebagainya. Amanginang, kami sudah hampir 2 minggu mulai menjalankan proposal kepada beberapa pihak, termasuk pihak-pihak swasta dan termasuk pengajuan sponsor untuk bisa menjalankan rencana pesta pembangunan ini nantinya. Next. Kemudian, kalau kita menggalang dana melalui pesta dan juga pihak-pihak lain seperti yang tadi saya sudah sebutkan, pertanyaannya, apa tujuan dana tersebut? Yang pertama adalah untuk melunasi hutang pembangunan 3 rumah pastori kepada kontraktor. Sebagaimana yang kita tahu bahwa hampir setahun lalu panitia pembangunan yang sebelumnya telah menyelesaikan pembangunan 3 rumah pastori. Sebagaimana yang kita tahu juga bahwa pembangunan tersebut menghabiskan sekitar 1,2 miliar dan menyisakan hutang tidak sampai 10% dari total biaya. Jadi Mauliatema di Nasida, panitia sebelumnya dan sekarang tugas kita untuk membantu kepanitiaan sebelumnya untuk melunasi sisa sebagaimana yang tertera pada slide. Kemudian yang kedua, next, perbaikan paving block yang ada di lingkungan kompleks gereja. Amanginang, total luas lingkungan gereja ini mencapai 4.179 meter persegi dan dari luasan tersebut terdapat area paving block seluas 2.397 meter persegi. Dan dari luasan tersebut setelah kami identifikasi ada sekitar 1.300 meter persegi yang perlu kita benahi. Mungkin untuk melihat situasi ataupun kondisi konkretnya kita bisa melihat pada foto yang ditampilkan di slide. Kemudian next. Kemudian tujuannya yang ketiga adalah untuk perbaikan talang air dan atap gedung gereja. Amanginang, untuk gedung gereja, untuk gedung utama yang kita gunakan pada saat ibadah saat ini saja itu sekitar 100 meter panjang rangkaian talang, dan itu belum termasuk talang yang ada di gedung-gedung lainnya. Jadi sudah panitia estimasi kebutuhan biayanya adalah sekitar 51 juta dan termasuk untuk membenahi atap yang sudah relatif banyak mengalami kebocoran, terutama yang ada di depan Sopo Godang, sehingga mengurangi kenyamanan beberapa ruas ketika mengikuti ibadah. Next. Dan yang keempat, tujuan penggalangan dana tersebut adalah untuk melanjutkan peremajaan perangkat dan jaringan sound system. Amanginang, kurang lebih setahun atau ya kurang dari setahun kita sudah melakukan peremajaan sound system termasuk jaringan kabel di Huria kita ini. Tapi secara persentase itu baru selesai sekitar 50%. Termasuk yang dilakukan terakhir kali itu adalah pengadaan mixer sound system yang ada di pojok kiri belakang gedung gereja ini. Jadi kita masih perlu untuk menyelesaikan, merampungkan hingga 100% proses peremajaan ini, bukan hanya spesifik di pengadaan speaker tapi juga di jaringan kabel sound agar kita benar-benar
bisa lebih nyaman dalam beribadah. Amanginang next mulut tae tong amanginang saluhna aka kebutuhan naung pinasat tami naking punguma sude amanginang 600 juta rupiah. Jadi tung tanggung jawab na masai balgasi tutu doon dihami. Jadi na pos dorohaku na naing do urupam muna hami amang inang. Next. Kemudian kita akan mengadakan pesta, maka pertanyaannya bagaimana konsep acara pesta itu nanti akan dilaksanakan. Maka yang pertama amanginang perlu kami sampaikan, di pesta itu nanti, di pesta pembangunan itu nanti kita akan menyampaikan tupak perkaka dari setiap wilayah. Kami panitia sepakat lebih menggunakan istilah tupak ketimbang sati-sati, karena tupak lebih bermakna partisipasi sosial, gotong royong, dan seterusnya. Kemudian next, yang kedua, kita akan melakukan lelang makanan dan minuman khas Batak dan Sumatera Utara pada acara pesta pembangunan itu nantinya. Sebagaimana yang ditampilkan di slide, kalau tahun lalu ada 9 paket lelang, maka tahun ini kita mengadakan sekitar 12 paket lelang, termasuk ada minuman khas dari Sumatera Utara. Jadi harapan kami ada 150 item lelang yang bisa kita habiskan di saat pesta pembangunan itu nanti, dan bahkan berpotensi lebih banyak. Kami sudah berkoordinasi dengan beberapa vendor rumah makan yang kami tunjuk untuk benar-benar bisa memberikan jaminan kesegaran makanan dan kesegaran dan kestabilan rasa. Next. Nah, pada acara pesta pembangunan itu nanti juga kita akan makan siang bersama. Jadi pos rohamuna amanginang marsipanganat dohita di acarai haduan. Baru kita akan ada sesi hiburan, yaitu penampilan beberapa trio atau perform dari beberapa pihak atau beberapa orang yang bisa saja itu secara insidentil dilakukan. Dan kemudian yang ketiga di slide ini, yaitu akan ada door prize. Nah, kenapa kami sedang menuliskan sedang diupayakan? Karena memang ini terkait kerjasama dengan sponsor. Sebetulnya sudah ada beberapa sponsor yang sudah menyatakan kesediaannya, tapi kalau kami melihat perbandingan jumlah dengan jumlah door prize yang sudah dinyatakan diterima dan kemudian dibandingkan dengan jumlah ruas yang akan hadir pada saat itu masih belum cukup. Jadi kami masih terus mengupayakan agar bisa cukup dari sisi jumlahnya. Next. Jadi amanginang yang gohami holan panitia pelaksana doh. Molo na sasitong na mangulahon ulaon ni pesta pembangunan ni Huriata haduan di tanggal 12 Juli 2026 kita do saluhu na ruas ni Huriata. Saya pernah membaca sejarah berdirinya Huriah HKBP Yogyakarta. Di tahun 1946 ada beberapa orang yang berkorban dan berjuang untuk berdiri HKBP di bumi Yogyakarta. Dan dari beberapa orang tersebut, salah satunya adalah tokoh atau komponis
besar di masa revolusi, yaitu Bapak Liberty Manik. Membaca sejarah itu, Amanginang, saya ingin menyampaikan, dulu ada orang yang memberi dan berjuang sehingga kita bisa beribadah hari ini. Maka hari ini saya mengajak kita semua untuk ikut memberi dan bergotong royong agar umat Tuhan di masa depan, yang mana sebagian dari mereka itu adalah bisa jadi anak cucu kita, juga tetap bisa beribadah di Huria ini dengan aman dan juga dengan nyaman. Dan yang paling penting semua itu kita lakukan adalah untuk kemuliaan nama Tuhan. Jadi Amanginang, napos do rohanami panitia naik nalao urupamuna do huriat tahun asa tungdenggan taulahon akasakap ni program kerja nanaung hu patorak kami naking. Saya rasa itu yang bisa saya sampaikan. Mulutung pe adong amang inang nahurang di penyampaian namion merpangatus mahamu amang inang. Sampai ketemu hari Minggu tanggal 12 Juli 2026 di Pesta Pembangunan HKBP Yogyakarta 2026 dengan penuh sukacita. Mauliate Horas, Tuhan memberkati. Peserta Mima Pertikian Tukur Lansia HKBP Yogyakarta. Yes.
Wasata mema pertikian tukor ama Immanuel HKBP Jakarta. Pujo hamima tujoloon ima ruas dihuriata
nanay majalo ulus na baho marumur 70 tahun na parjolo ima inang si manukalit buru si morakir dohot amang Insinyur R. Hutahayan ata asa tujulo manasida kan duduk keluar asa didongani amang dohot inang ma nasida dinanang majalo ulus 70 tahun. Agak geser mama, agak geser mati. Huriani tu hata pasaton ni huriat tama ulus tuaka ruas ni huria naong gok umur nasida 70 tahun. Molo 70 tahun di pasahat huriata ulus ala domu mai tu hata ni tu hata di pesalmen bidus 10 ayat 10 ia ari-ari ningulunami itap ni 70 tahun do. Molo marhagogoon si tutu di eyak ma 20 tahun. Molo di bagasan tahunon na 70 tahun dope di bayan huriata ulus alai tu tahun naro dapat ma bayanota nago umurna 20 tahun alai dang ulus di pasahat alai tukot ma asa dong dongan nasida mardalan totu adong do filosofina dang holan songoni ido kan di tradisi di hita habatahon tarlumobi di bonapasugit dang berarti halak naung terganggu patna asamar tukot akau pung tanah julu sada wibawa dohot kehormatan do molo adong akan nong tumua memake tukot ate alai batatangnya kon ma boy dengan tulus mardalan ulauta molo neng tapatupa pasahat ton tukot tu akan nong marumur 20 tahun dihala inang Indrani Borus Simorangkir dohot dihala amang Insinyur Ramli Hutahayan akamang dohot taminang agak marmaul murasi pata mandok guarni adong na hubungan tutur opung niba ikon ni guarhon maison Ramli ningon alai alasian unsur parhuriau don odok kami ma guarna sida pasaton ni huriat tama tuhala inang nang dihala amang dison ulus nagajang asa gajang ma umur ni inang gajang ma umur ni amang jala ulus si torop rabu torop ma nang pinoparmuna jala di pasu-pasu Tuhan marhiti uluson tangiang ni huriata di inang dohot di hala amang gajang ma umur muna dilehon tuhata manang hahi pason dohot las ni roha jalo hamuma nanang si pasaton ni huriaon di bagasan las ni roha isi mahamu namandok hata mau lihat isi mah
Bisa. Pak, itu. Mandopakon ruas, Pak, mandopakon ruas. Orang marah, bikin mama ya. Begini. Ya. Mau wakil, Pak. Iyalah, sini. Sini. Mau lihat tutu di tuhata pala di tikyon na mangalen waktu terlumu may tuhurian nami di son song-songoni nang padita nami na makahulungi hami nung tutu na keng di pasa na sida ulos tuama nami di son do tu ina nami di son marhite gajang ni umur marhite pasu-pasuna do ahi pason mau lihat di Tuhan parhite do uloson na pinasa naon angko na masu amat ta di batado jadi mau lihat upasahat kami tu sudah huria na madohoti na menyaksikan apa sahatun ulosot tu amado inang nami di son mau lihat Tuhan Yesus memberkati utima oras Jormen. Tima adorang so tumangihon hatane debata kita maredema ita sian buku Eden nomor 710 sia. Damini debatan na sumurung sian saluhut naroha. Imana mga ramoti. Hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatai. Amin. Barita nauli jamita di mingguta sadarion. Imasian pesalmen biddu 50 mamuka mesian ayat pitu. Rodi ayat 15. Tapai hutihut ma hatani tuhata. Saya tangi honma ale bangsokku asa makulingau ho ale Israel asa hu hati dakon tuho au de batado de batam dada alani peliami ubahen hupicakku manang alani pilihan mi situtungon akana toktong di jolukku dangnian pola sian jabum au mabuat lobu manang habing sian akabaram ai guru diau dosude binatang ni harangan pinahan nama ribu-ribu aka nadidoluk pe hutadda dosude pidung akana didolok rodiaka namanggulmit di ladang guru diaudo tungsura maleau dang pola tuho au mangalualu
ai guru diaudo liat portibion rodi isina tung panganok kuma juhut horbo tunggal manang inumokku mudar ni aka hamping pilihon ma tu debata hamuliateon jalagarari ma aka bagabagami tu natumibul jala joma au jumpa di ari hagogotan asa hupa luaho asa dipuji ho au ima sahatna amanami dohot inanami secara khusus akar rombongan lansia HKBP Tangerang Kota mau lihat mainang songona menyala do hidahami menyala do ba herarap do rupani menyala na tu lansia nadong di Jogja dang minoto adong komunikasi muna kita pakai baju merah ya dang minoto teh manang na kebetulan don manang na janjian oh kebetulan itu ya lansia menyala mulai hati di tuhata los gabe menungguli mon tuhita lansia nadong di Jogja yang kemarin datang lansia HKBP Taman Mini tongdo di paingot nasida harap rohanami molohami boy tuson hamupe boy do tusan ninna alai molo Tangerang Kota dang adong didok songoni kan dang pola kita tusana tong ala dang adong tawaran kunjungan balasan nanti jadi horas madihamu akai nanami dot sudia karombongan na niluhon ni paditata nang mula do naking padita siburian oh ya mungkin sedang ahara tu luar setokin usapa utabi hami majo akar ruas ni huriata nadong di sopo te horas ma dihamu saluhutna na di sopo oh jelas do sonari akar ruas ni huriata na di samping gereja adong do di gereja nih adong do horas ma dihamu ruas ni hurianami na di samping gereja oh hera sahala do namar suara ti maklum mahita olodos alani cuacai di siat tong malubus sudia ke udara di son agak molo di garijaon molo on ikon malapak langsung horas ma dihita saluhutna ya boleh hati mak hatan itu hataon dang pola asing sasitongna kita pahami ya dang apalah asing tak pahami tolong ayat yang ketujuh tadi ahanaking didok di ayat pitui sekedar untuk mereview ulang kita namar Tuhanon aha didok kalimat pertama sai tangihon akamang dohot tamuinang masalah tangihon nggak asing buat kita alai nang pedang asing ini merupakan persoalan nuaing dihita di mana persoalan yang pendeta tanpa terkecuali sian mulai danak keluarga muda keluarga tua sering menjadi persoalan ini adalah pendengaran sulit kita untuk mendengar tarlumobi manangihon hatan itu hata sulit sekali ya tapatupa kegiatan distrik Jabodetabek jadi Roma tulu preses di hati-hai di patupama kebaktian ama sejabodetabek tikisi hami distrik Jakarta 2 dope diharapkan yang hadir 300 orang Jabodetabek dah bukan hanya Jakarta 1 Jakarta 2 tetapi juga sudah termasuk Tangerang dan Bogor aduh hoti diharapkan yang hadir 300 ala otik dui karena memahami psikologis ama kan yang hadir itu 100 orang dungi di patupa mamuseng di ulauna berbeda kebaktian ina sadistrik dang sadistrik sejabodetabek diharapkan yang hadir itu 400 orang sedikit naik dari ama
yang hadir 1000 halak. 1000 halak. Nggak tanggung-tanggung. Ada apa ini? Ada apa ini? Ini menyangkut mendengar dan menangihon hatani debata. Ada sesuatu yang krusial yang harus kami kaum bapak, kami kaum laki-laki, kami kaum pria ini untuk mengkoreksi dan mengevaluasi diri. Songon dia dong. Kami songon malim imam di tengah-tengah ni keluarga, tetapi begitu berbicara tentang manangihon hatani tu hata, talu hamis yang akaina. Secara faktor psikologis bisa kita pahami. Apa itu? Ikondo di paratetehon dari segi faktor psikologis. Secara umum faktor psikologis, kaum ibu, kaum perempuan, kaum hawa itu yang menonjol dalam kehidupan sehari-harinya adalah perasaan. Perasaan. Sementara kami kaum pria, kaum bapak ini, kaum keturunan Adam ini yang menonjol adalah pikiran. Maka sadar atau tidak sadar kita, ini penting ini, sadar atau tidak sadar kita, ketika kita marah dan menuangkan perasaan kita, menuangkan apa yang dalam pikiran kita, kaum ibu sering berbicara seperti itu. Lak suadong duh bereng perasaan. Kalau kaum bapak gimana Bapak Pendeta? Lak suadong duh bereng. Lak suadong do. Sadar atau tidak sadar? Gak kau pakai. Nah do. Jarang ini. Tapi kalau kaum ibu nyodo. Alani perlu combine. Sudah diciptakan Tuhan itu. Dang denggan. Sasada wawai unjung. Hubahen madiho. Piga. Sadar. Dang salahmu teh. Dang dua. Boy ma dua teh. Sada. Ya. Hubahen madiho sada. Pangurupim. Jadi ikon terima doa ke ibu, pangurupi doamu. Keberata kamu isi? Tak coret na di Bibilon. Hatan itu hatto don mandoki. Ala pemahaman pangurupi, konotasinya tabayakon nadong di Jabuta. Itu kita bayangkan. Kita nggak paham kalimat itu berasal dari kata Eser. Bahasa Indonesia diterjemahkan dengan penolong. Penolong seyogianya harus lebih kuat dari yang ditolong. Nang ditatap Tuhan tadui. Gali hamion molodang adong. Hamu akainai. Nambah baik kami semangat aladong do hamu inai. Nagnya terbangga mutong dah. Nah jelas ala nahwala pami do hamu bain naga bijadi. Itu pula ya. Nah, ido mabain jadi ala pagudaku hami mengandalkan pikiran beta naung itik ting nari minggu kebaktian. Ai hopen nong kebaktian do caturon majo son majo hita. Sohoni do hami kurang. Jadi mari kita evaluasi akamang. Dah, akaama, mari kita periksa. Hera yang menyangkut kebaktian nun, hera hurang do, yang menyangkut ini. Ya, apalagi nama nangihon hatani tu hatta. Bisa kita perbandingkan dang binoto rupani Tangerang kota. Tangerang. Allah hami nunga makubasi di ragam warna pelayanan di HKBP. Beragam. Di pelosok kian nunga, pelosok sekali. Pehatulu molo istilahna, parhuta hian sudah ya, dangadong pola hianna sudah, daerah transisi sudah, kota kecil small country sudah, kota besar sudah, luar negeri sudah, kota pendidikan dan kota wisata sudah semuanya. Huparate teok kami
setiap ibadah na pinatupa ni huriata, khusus nama jo di partangyangan, kita mengevaluasi dan mengkoreksi dia do gumudang amado manang ina molotar sur majo ibarupani marjamita utu Tangerang kota boy ni sukun dia do gumudang di ruas ni huria dataon amado manang ina boy do non datai ama boy do ama molodata, tetapi kehadiran boy do gabe ina. Ada apa? Ya, ido ubahen on krusial. Ubahen hatan itu kembali lagi. Tolong ayat 7-nya. Ini penting sekali. Ya, sai tangi honma. Ahado na ikon tangi honota. Kalimat ini disampaikan oleh Allah. Hatan itu hatta paingotok kita molo di bagasan turpukon bangsoku nuaing ta ubah mahataon bangsoku sai tangihon ma ali bangsoku tagatima dohot guarta bain guarta sai tangihon ma ali padita timbul hutahayan asa makuli ngau tuho tangihon molodang ditangi hoko dang daputmu pasu-pasu ala di ayat 15 naking ketika kita mau mengikuti rangkaian pikiran alur hati tu hatta dapat tama pasu-pasu apa yang mau kita cari di dunia ini nah aha hiradanga dong lebih ruas di huria di Jogjaon umurnya 3 digit tababua siapa adong umur ni ruas ni huria tatolu digit umurnya sudah 102 tahun nggak ada ditoruni tolu digit sudah rata-rata kita 2 digit ada kaitannya nanti ini ada kaitannya asa aha huhati dakon tuho audo kan kita terkadang ragu kita harus mau jujur namar Tuhanon betul kita bertuhan nggak diragukan lagi. Mungkin sian opung niopung ta sudah mengenal Tuhan. Tetapi nanti dulu amang inang. Kitalah yang mengkoreksi diri kita. Kitalah yang memahami diri kita. Betulkah saya? Betulkah saya sudah betul-betul bertuhan? Itu kitalah yang jawab. Hita mana boto songo dia hadiri to. Hadiriota dohot Tuhani. Saya selalu pakai istilah, betul kita sudah Kristen. Betul kita sudah Kristen, tapi sudahkah menjadi Kristen yang betul? Betul kita sudah Kristen, tetapi sudahkah kita menjadi Kristen yang betul? Ido bahen molote dehon Kristenau. Ya, kutodong, tatodong do beda. Mar minggu kita boy dope tatodong. Belum bisa lagi kita betul-betul. Kita on proses mungkin. Ya nggak apa-apalah. On proses terus kita diasah oleh Tuhan. Ala ikon ulu kita diasah Tuhan. Ikon ulu kita diasah Tuhan. Ayat yang berikut tolong. 8. Nah, dada Allah di pilihan mi. Bukan karena persembahan. Amanginang. Nanti dulu. Terkadang ada orang berpikir, aku sudah menyampaikan begini, aku sudah memberikan begini, aku sudah banyak menyumbang, aku sudah begini. Nanti dulu. Tolong ayat 10. Aha didok di son. Ai guru diau do sude. Sude naon yang paling penting, ya. Saya baca di dalam Mazmur Psalmen 24 ayat sada di dok songono dangadong si pujaham go di jahuba do tanoon rodi isina portibion dohot pangisina dalam kuasa Allah lah seluruh alam semesta dan segala isinya. Artinya apa? Artinya sudi nadong di portibion itu adalah milik Tuhan. Tak perkecil, tak turunkan lagi dia. Atau molo milik ni Tuhan do. Semua rumah, mobil, harta,
deposito itu adalah milik Tuhan. Debatado nagabe owner. Kita hanya manajer kita. Itu dititipkan Tuhan kepada kita. Sadarkah kita? Itu semua dititipkan Tuhan Amanginang. Berapa lama dititipkan Tuhan? Kita mengelola milik Tuhan itu. Kita dipercaya untuk mengelola 70 tahun, 80 tahun, mungkin lebih sedikit dari itu. Setelah itu, Borhat nama kita Sonang ma modong dison, maka berakhir di kuburan. Gak bisa kita bawa apa-apa, gak bisa kita bawa apa-apa. Molotung adong be akamang dohot tamuinang horuk korung winang sian berlian belga dang ibu akoi tu jabu-jabum nasopi naulini tangan ditiki mopo boy doi daun bah ngadang disibe asa taboto sementara itu. Tetapi segala sesuatu yang kita tabur, kita tanam dalam ladang Tuhan, dalam pelayanan Tuhan, itu akan kekal sampai selama-lamanya. Ido ubahen molo di gereja dongata, molo holan disentuh untuk pelayanan, itu tergerak do. Tergerak langsung. Mau kita ini sudah ada kita kontrak nih dapat ditanya misalnya di Bantul baru dope viral di ini mau ada yang mengontrak sekian nih kita butuh ini kita renovasi begini dengan cara seksama dan dengan tempo dapat dangadong ngek dangadongi begitu berbicara untuk Tuhan alani pilihan mau disukun tuh kita. Apakah wajib kita memberikan pilihan? Wajib. Mengapa? Karena itu adalah satu sikap wujud kita mengucapkan terima kasih kepada Tuhan. Tuhan yang memberi itu kepada kita. Dengan pemahaman sudi nadong di Portibion. Itu adalah the property of heaven. Ikon pakiaw tadui. Lau pasangap pon debata. Harus kita pakai. Alani kita mari sadar molo sudia ke ruas ni huriata molo adong narikot di tuhata pitor dipakulingi hata ni tuhata hitanuai hei ho berikan sianaudi kembalikan kepada ido ubahen teologi kita bukan teologi perpuluhan bukan perpuluhan namang molo sanga do perpuluhan mungkin nungalari behita sudi Roma situata biasanya amang kan gajian tanggal sekian 1/10 amang itu perintah Tuhan moloye tong holan rosi tua tormar suguti do ruas nihuriana bisa jadi itu dihita dang songoni atong songod dia duhita songod dia dihita 100%. Beh, ngeri kali amang mungkin ngeri bagi pemahamanannya kurang nasa nanilehon mi nasa segala sesuatu yang dikasih Tuhan amuseng todiro di pamataku hosa dohot gogoki aha upasahati luar biasa kan tapi jangan kita pahami maka begitu kita memperoleh sesuatu dikasih sama Tuhan enggak sepolos itulah Tuhan kita kau punya anak didik anakmu sepintar-pintarnya ilmunya setinggi-tingginya sehebat-hebatnya persembahkan anakmu untuk kemuliaan nama Tuhan ketika dia bekerja dia mempermuliakan Tuhan anak yang the best itu udah bah kuliahkan dia les di sini privat di sana segala macam les musik les ini les itu bukan berarti harus dikasih kepada gereja tetapi anak ini yang diberikan Tuhan ini kepada kita termaksud anak itu adalah titipan Tuhan atau mau tutup titipan Tuhan di setiap ada yang mau lahir hati tinggi huriata di basa-basahon debatado mau lo bawa sada dak dana bawa mau lo boru sada dak dana boru itu titipan
berarti nggak ada milik kita. Manang nasongo dia pe holong ni rohaku tu inat taniba, saya tidak bisa menghalangi sang pemiliknya. Supaya kita paham, tunggu aja gok. Itu karena milik Tuhan. Ngehera dapat intinya deh, ngabuyet ya, ngabuy amenon. Pokoknya dapat intinya. Jadi persembahkanlah. Tolong ayat yang ke-15. Jala Joma'am. Ketika kita menjalankan yang diinginkan Tuhan, kamang dohot taminang, apa artinya kita mendengarkan firman Tuhan? Istilah yang lain, kita mau apa namanya mengisi rohani kita. Kalau mau diisi, kita harus kosongkan yang lain dulu, biar bisa masuk firman Tuhan. Mau memperoleh penyegaran rohani, harus jujur dan tulus di hadapan Tuhan. Aku mau disegarkan rohaniku. Lalu Tuhan menyapa kita. Kalau kur inang, kur, ya semua kita, pujian kita itu, lagu kita itu supaya didengar oleh Tuhan. Itu semua pujian kita supaya didengar oleh Tuhan. Karena semua lagu itu untuk Tuhan, bukan untuk kita. Ido ubah hendang adong tradisi di HKBP. Kalau bagaimanapun hebat kurnya, martopak tangan kita. Karena itu mau kita persembahkan untuk Tuhan. Yang tepuk tangan itu konser, tepuk tangan orang untuk merekanya, supaya mereka dipuji. Ini yang mau kita puji Tuhannya. Maka nggak ada tradisi kita sebenarnya apa namanya tepuk tangan. Cuman jangan dilarang pendeta resortnya karena belum ada sosialisasi. Binai dodak ya dok pola horai, mula dong bertepuk. Nantilah ada waktunya itu nang tortop putong semua nanti. Matopak johida. Udah ada. Ya, jala maau jumpa ari dahagutan. Ketika kita dekat dengan Tuhan, ini dia. Ya, ketika kita dekat dengan Tuhan, maka Tuhan akan mendekat kepada kita. Ini terkadang sulit. Kita ragu ada Tuhan. Dan alane padita hami, sotung dipikir hami dang menghadapi yang namanya keperluan kehidupan. Itu kan? Kalau bagi yang kehidupannya aman-aman saja ya oke lah. Jarang dora adong halak menghadapi dia kerja. Dia sarjana nih, bukan sarjana abal-abal nih. Begitu dia pendeta, untuk makan aja kurang. Untuk makan kurang. Saya uang makan saya 500.000, saya terima upah 240.000. Cocok itu. Sarjana loh. Saya sudah nikmati itu selaku hamba Tuhan. Tetapi hamba Tuhan itu bukan masalah gaji, tetapi balanjo. Kami memahami, dan itu khotbah kami dan kami imani, kami amini. Harupidung namartong atau ngalangit. Dang manuan di Sarihon di Bata. Ini kan terkadang kita mau ya karena kecil-kecil bawa puluhan juta. Tangan Tuhan tidak kurang panjang. Nanti dulu, jadi kita betul kita Kristen betul. Tapi sudahkah menjadi Kristen yang betul? Kita mana foto, nggak usah harus sebelah kita. Hoyo, danung dope unang pola. Kitalah yang menjawab. Didok hatan itu hata dison. Jala jauh maau jumpa di hari hagugutan. Ketika kita mengalami pergumulan batin amang inang. Pergumulan, semua kita pasti pernah mengalami yang namanya pergumulan batin. Muladok kita nama dok rupani. Aku amang pendeta kayak belum pernah aku mengalami pergumulan batin. Jadi kayak mana itu amang? Amin lah, puji Tuhan. Dang polai kan ngotot iba di sini. Mana ada manusia di dunia ini yang tak ada? Dang pola tong perlu jauhi batagang urat alani kan. Denang mulai atema horas ningon. Ya. Jumpa di hari hagugutan upalu ako. Adakah kuasa Tuhan itu pada masa sekarang? Kalau dulu
masih mujizat Tuhan. Di Padang Narubi, kaum rasul-rasul, ada mujizat Tuhan. Pertanyaan Nuai, masih adakah mujizat Tuhan itu? Amanginang di jamat tanuai adongdo manang nadam. Berarti dang adong dang talusi adongdo wason itu hatta di masa tanuai adongdo manang nadam. Kita aminilah, kita imani. Antong ala tema ni minggutan waeng guru de debatado portibion rodinasa isina. Ini semua adalah kuasa Tuhan. Almighty God adalah Tuhan yang maha kuasa. Molo di Padang Narubi di debata, atau dalam bahasa Indonesia dipakai kalimat kata Allah, huruf besar semua. Beda dengan huruf kecil, ada bedanya, terjemahannya beda. Molo di Allah, debata diterjemahkan di Bible kita, maksudnya itu adalah Allah yang maha tinggi, Allah yang maha kuasa. Dang adong nasotar patupa debata atong sude napi nasahat ni hatta nadong dihita manang naha may dah pilihun may. Tolong ayat 14-nya, tolong ayat 14-nya, pilihun may di dok der sa pelopat pilihun ma tu debata hamuliati. Nggak seberapa yang kita berikan itu amanginang, nggak pala ada istilah perpuluhan-perpuluhan, tapi mungkin tidak ada 1/10 dari yang diberikan Tuhan itu kepada kita, kita berikan kepada Tuhan. Hita mak nama nilai pilihun matu debata hamuliateom jala gara rima akabaga-bagami. Mungkin kita punya janji sama Tuhan. Tuhan, lo malu mau Tuhan upas hati. Tidak sedikit orang seperti itu. Kalau kau berikan kesembuhan kepadaku Tuhan, yang kau berikan itu akan ku kembalikan kepadamu. Atau janji itu adalah utang, dan utang itu harus dibayar. Gara rima aka baga-bagami tu natumibul, agar Tuhan memberkati engkau. Tuhan memberkati kita dan Tuhan memberkati firman-Nya. Amin martang yang maita. Ajari mahamili Tuhan. Maka muliate hon saluhut na pinasahat mi di tonga-tonga ning ulo nami. Pasaton nami mali Tuhan. Pilihan nami na duminggan. Parbuelas ni rohanami diluhut na siniroham nang dinggan ni basam. Pasu-pasu mahami makanguluhon hatam. Marsangap maho mangasahon Jesus martangyak kami tuho. Amin. Tapuji tuhata maredehita tapapungu mapilian na dubenggan tu debata. Tuhan, berikan dia
mahita tu acara maka tidak kon hapor siaon sahalak di tonga-tonga ni huriata. Tapara di maedeta sian buku ede nomor 140 ayat sadaro di ayat 2 ketika ayat 2 jongjong mana torasna songoni nana yang maka tidak kon hapor siaon. Hiti-hiti goar ni debata ama anak dohot to di parbadia amin. Hamu alina toras ni dak danakon. Di ida hamu do yanak komuna aholongan ni rohamuna jongjong dison. Tamaju mulu mandok mauliate hamu sadarion. Tu debata alani sudi asini rohana na selau. Aidi pangudu do nasida rasi rasan waing. Jalasanga di boto nasida hatan di debata dohot dalan Tuhan uluan. Alai tamado ingotom muna sadarion akapa bahenan muna tu aka anak munaon aidang dilehon debata akada danakon tuhamu asa adong dongan-dongan muna mangulau-laun sabing alai asa ditugu jala diajari hamudo nasida mangihuton hatani debata ido ubahen na dilehon ditangnya kok kamu do ganupari anak munaon naselaon asa unang mago nasida molo dihilala hamun wae kurang ni pabahenan muna taringot tu akaya nak munao tama uduk kamu tu debata manopoti salamuna martangi yang mahita alia manami amani nasana targuar ama di banua gijang dohot di tanoon sai tangihon matang yang namion jakon makada danakon gabi ianakom asi maroham lehon matod di parbadia itu rohana sida asa gabi sisean munasida ro di saliling nililingna molotung nahurang pabahenan nami nasay laun tu nasida say sisa may say unang matar gasip nasida jala unang loas mago manang ise nasida binahin ni pangalaho nami asi maroham sahat tu tanganmu ma nasida marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mana torasna. Hamu akada dana. Nahina holongan ni debata. Na jongjong do hamun waeng di julu ni debata nama mereng torus tu bagasan roham. Dohot di julu ni huriaon. Nunga di botoho lomo dohot sugu ni rohani debata. Dang tarbahek kobe marsidalian sogot di ari paruhumani. Molo ingot roham jaka ari ningulum nong salpui tama madok mauliate hotu debata alani sudi asini rohan jala molo dingoto aka pambahenanmu nasoture ima neang dohot langgus ni roham tunatorasmu rodi saluhut dosam tama marsak biho sadarion marningoti boan maluhut natu Tuhan Yesus asa disesai alani mudarna nause humukok pardosa nama nopoti dosana alai pauba maroham uhud pukama parangenai baru olat ni sadarion asa dalanan muna dalan naguguti na marhapatean Tuhan uluan sisa liling nililingna atau alusima hatana husukunon Tuhamu dijulu ni debata dohot dijulu ni kadongan napungu dison parjolo di parhatu tu rohamdo hata ni debata nagi nuruhom munasai laun
holan ido dalan Tuhan uluani dok maalusmu. Dua, olo doho sian nasa roham tu mudalhon saluhut dosa. Jala olo doho tujulanon mangihuton hatani debata rodi hasusudani bohalmu dok maalusmu. Patuluhon jala parpudi olo doho makanguluhon hapor siaw nasi tongi nahinati dakon ni huria Kristen Protestan songon natar surat di badan narubi dohot di badan baru dok maalusmu. Atau marpadan dohon waing dohot debata nabadiai dijolo ni huriaon tung unang ose saya burju maho marningot saluhut nai asalam hot hapor siaumu martangi yang mahita aliamanami jala debata nami suruh matodim to di perbadia turohanami be marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus uleo kami marohanami bahen ingananmu olat nion rodi saliling dililingna suraton jala sahapi matusi sudi naung hului hami sai paujung ma ulaun napinu kami di bagasan rohanami ramoti mahami sasudena unang tuhamaguan sogot manang isesyak kamion togu jala iring-iring mahami ganuvari asa sahat kami Tuhan uluan nasora sudah marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Atong hati dakon majolo hata hapor syotai 2-3 ya. Nagabe-gabean maju mahamu. Hata si paingot disi Maharani Nala Puspita ima natar surat di Efesus bidu 5 ayat 2 dan hiduplah di dalam kasih sebagaimana Kristus Yesus juga telah mengasihi kamu dan telah menyerahkan dirinya untuk kita sebagai persembahan dan korban yang harum bagi Allah. Jala parangi hok kamu maha holongani songon Kristus. Nama kaholongi hamu jala dilehodo dirina homok kopita. Gabe silua jala pilihan bahan uap na hucus tu debata. Parangihon mahatani debata nagi nuruhon mi ai ido hanguluam. Singap. Jalo mapasu-pasu sian Tuhan debata matei dot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dot sian tod di porbadia sai didongani maho maralohon nasanajat jala di pargugui patu pahon nasana dinggan amin. Masih di situ. Hamu akana pinarhamaul ni debata nunga gabi dongan sahuria jala dongan sapangana kamu mangaton parpadanan nabadiai na arga situtudo hamu ditubus unang uluy be dosa dohot sibulis ramotan ni debata doho maralohon pangagui asal matok tong roham tu ibana jala tugi honon na dohamu masuk tu harajaon banua gijangi amin. Tapuji Tuhata marede mahita.
Alia manami na di banua gijang asima roham di nasida akan api nasahat nuaing tuho. Saya ramuti manasida marhiti-hiti tot di parbadia. Saya pahot manasida di bagasan padan naung nyuluan nasida naking. Saya parbadiai manasida di bagasan hatam asa tarida haporsion nasida tujulanon mangi huton parange nadinggan tatangyakon mapiliata. Ali di batama namin na di banua gijang hodo haroroan ni saluhud silihun-lihun nadinggan dohot na sa ulibasa na moliutus. Upasatay masiyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uwap na hutyus di julum. Pasu-pasu majala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim asalam hutad dahami gudang ni silihon-lihon mituhami asalam girgir hami mandok mau lihat itu ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana amanami na di banua gijang say pinurbadi amaguarm say ro maharajaum say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lihun matuhami sadarion hanguluan siapari si sama dosa nami songon panisa nami di dosa di dongan namardosa tuhami unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago ay pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midao. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor honma damena tu todim.